Gyd y penafiadau fi wedi gwneud trwy'n fywyd i, fi wedi gwneud nhw'n unan ni. Ta beth ti'n gwneud, ti'n ffili cadw pawb yn hapus. O, je! Dixon ni wedi wario llewod o'n ei. O'ch di'n neud bethau bach sneaky, allan rhyw jab bach. Oedd ni'n bydd yn glatio. Da iawn. Na, golf. Fi penderfynodd i benni, dim rhywun yn penderfynu i fi benni. Y cyflwynydd sylwebydd ac un o chwaraewyr rygbi gorau'r byd yn ei amser, Jonathan Davies sydd efo fi ar y bennod yma o'r gêm. I sôn am chwarae gêm yr undeb yng Nghymru, y penderfyniad dadleuol o symud i rygbi'r gyngrair yng Ngogledd Lloegr ac Awstralia, yr effaith mae colli ei dad a'i wraig i ganser wedi ei gael ar ei fywyd a llawer mwy. A lle gwell i drafod y cyfan na'r ei stepan drws. Jonathan Davies. Ydy right, iawn fai? Sut wyt ti? Good on, good on. Be dwi'n ei galw chdi? Jonathan JD neu Jiffy? Jiffy, rhywbeth i moyn. Fi cael galw popeth. Nawn ni fynd efo Jiffy te. Na fe. Am le perffaith i gael cyfarfod. Mae yna bob dim lawr fan yn y Mumbles, does? Mae lle, ti'n fod, diddorol. Mae fe'n brydferth iawn. Mae digon lle gael bwyd yma. Ond beth sy'n bwysig yw tywydd, ti'n fod? Os yw tywydd ffordd hyn, sy'n lle gorau yn y byd i fyw. Am bwysicach mynd yna, traeth a cwrs golf. Cwrs golf, wedyn y trath, wedyn y môr, wedyn bwyd a cwbl o beins. Fe gyd i well, Na gyd ti'n moyn, efe? O'n i gael beth i fyta? Ie, dyma, off ni. Looking good. Oh, look at that. So my hair, Tom? Perfect. Thank you very much. Bad timing, sydd wedi gorffen dy goffi, bai? So dy bod Trimsaran edrych ar hwnna, ar y trath yn Langland, a ifed moci ata, byddai'n meddwl bod rhywbeth yn bod o fi'n bod wedi newid. Ti wedi mynd yn big time? Fi'n big time nawr, ydw. Ond am le, Jiffy, i gael eistedd lawr, de, rhywle sy'n golygu lot i chdi erbyn hyn. Ti'n byw fyny'r lôn, mae'n berffaith yma'n dweud? Ie, fi'n lwcus iawn, o'n i beth yn meddwl byddwn ni'n byw yn Abertawe. Ar y funed, fi'n hapus i fy nôl fan hyn, agos i mam yn Trimsaran, agos i'n war yn Llangenech, dyma mae plant y fi'n Gyrdydd. A felly bod fi ddim yn neud trwy gwneud o drafili awn i yn neud, ond mae fy'n le neud so yn haf a na gia. Faint sy'n ar rwan, o gwmpas 30 mlynedd ers i chdi orffan chwarae rygbi. Mae'n siŵr bod hynna chydig bach yn scary i glywed hynna. Beth ti'n neud efo chdi dy hun i gadw dy hun yn brysur te? Fi o hyd wedi gweithio, as y bennes i ware, dwi'n mynd i teledu. Fi'n gweithio i cwbl o gwmnioedd nawr, i cadw fi'n fysi, wneud fach o teledu hefyd, a gyda S4C ar y raglen Jonathan. 20 mlynedd blwyddyn hyn, fi ffili credu bod hwnna still yn mynd. Fi still yn gweithio'n galed, fi wario golf gyda ffrindiau fi, fi mas i gael pryd o fwyd gyda teulu a mwynhau bywyd. Wyt ti wedi cael cyfnod anodd lle ti byth yn mynd i gael yr buzz y cael rygbi na nôl? Na, ni byth... O'n i'n gwybod, unwaith ben yn i ware, bydden ni byth cael yr adrenaline rush na eto. As o'n i'n gwrtyn bach, colles i'n dad, a fi'n credu hwnna y peth anodda ni byth wedi wneud. A fi'n credu fi'n tueddu meddwl nôl am y pethau yna, beth sy'n dod nesaf, gallu'n byd fod yn wath yna. A jyst wedi paratoi, o'n i'n gwybod o'n i'n mynd i benni war y rygbi. O'n i'n lwcus os i'n mynd i teledu, o'n i'n gallu wneud y gemau mawr, a wneud y gyngrair a wneud yr undeb. Ond oedd e byth yr un peth, ti'n mwyn. Mae'n ddifur beth ti'n newid sôn yn fanna, herwydd dwi wedi ymddel o bêl-droed ers 8 mlynedd, dwi'n meddwl. Ond mae'n teimlo fatha bywyd rhywun arall. Pan dwi'n meddwl yn ôl a dwi'n gweld clips o'n fi ar y cae yn chwarae, di hwnna ddim yn teimlo fatha fi. Di hwnna'n rhywbeth sydd yn ffitio i chdi hefyd? Mae fe'n od agos, ti'n bryd i edrych nôl a meddwl, pwy mor lwcus o ti. Os yw'n bobl yn sylweddoli, wella, pwy mor anodd oedd ei gyrraedd yna, faint o waith dod ysdi mewn i fe, ti'n goffa roi lot o bethau lan i cyrraedd y safon yna. Ond ar ôl ni, bryd ti sylweddoli, enjoyous yw hwnna. A o'n i'n lwcus i wneud e. Na fel i fi meddwl, a wedyn ti'n goffa gweud, reit, na fe, goffa ni rhywbeth arall nawr. Ti'n dreifio ta ti eisiau fi, Jiff? Fi sy'n gwybod le ni'n mynd, fe? Ti di dreifio ar y Fi sy'n drifo. Come on then. Dyna ni.
Checio hwn allan, Jiff. Sa'n dangos e pwy clwb i mor e. 186, Jiff. Ie? Dwi'n eisiau dechrau chwarae golf, Jiff. Ro fi benni rygbi. Ie, chdi'n chwarae pan mae chdi'n chwarae rygbi? Mae'n drist rili, agos oedd gyd y boys yn wario fe Bleddyn a John Defro. Ie. A nhw'n wario yn y cwrses da dros y byd i gyd. Ie. New Zealand, Australia, ni'n wario. So nhw'n mynd i wario golf a ni ddim yn. So wedyn gorffen chwarae rygbi a jyst chwilio am rhywbeth i wneud, ie? Ie. Get the Wel, competitive juices flowing. Oedd rai fi ni rhywbeth, rai fi'n treino rhywbeth, ti'n mwyn, so... Ei, ti wedi cael hole in one yma, blaen? Di wedi, fan hyn. Di hole in one fan hyn. No pressure. A problem yw, cos ti gael hole in one y tŵr cynta, hefyd bod i'n mynd rown tŵr lle gyd, bod bar yn llawn. Oedd pawb di ffonio i gilydd? Pawb wedi ffonio i gilydd, a gostodd e dros 300 o bunnodd pan i peint i pawb. O, tricky shot din. OK, da ni off. Bad. Ochr arall wan, fel fi. O, I'm on a slow boys. Ooh. Oh, Yeah, baby. heck loss. Cerdyn ni nôl chydig bach te. Wel, cerdyn ni nôl cryn dipyn o amser, Jonathan. Yn hen nawr. Na pryd i'n sylweddoli sydd yn hen. Os ti'n dod i rhywbeth lawr ar yr internet, ti'n goffa mynd mewn i'r flwyddyn ges i'n hen ni, ti'n ffyrin? Oh, no. Oh, no. Ti'n gwneud dal i sgrolio, wyt? Cerdyn ni nôl yr holl ffordd, nhw'n ni sgrolio'r holl ffordd lawr te. Jiffy ifanc yn tyfu fyny yn Trimsaran. Chydig bach o bêl-droed, chydig bach o rugby. Ti'n bach o popeth? Licio bob dim? O, ti'n gwybod, cricket. O'ch ti'n ogyn drwg, mae'n siŵr hefyd, o'ch? Na, ni'n mynd drwg. Os ti'n siarad â thrawon fi, o'n beth yn gweud bod fi'n cheeky felly nhw'n gweud o'n i. O'n i'n drwg. Golle ti'n dad os 14, a felly golle ti'n bach o disgybliaeth, oedd y fam yn gweithio'n galed a trio, edrych ar ôl fi am war. A nath i jobyn, ffantastig. Oedd i'r falle fenyw bwysig gan yn fywyd i, ti'n modd. Ond na, jyst bachgen cheeky o'n i fi'n cedi am a mwynhau pethau a cael amser da gyda ffrindiau. Ti wedi cyfeirio cwbl o weithiau at dy dad, colli dy dad pan o'ch ti'n ifanc iawn. Sut oedd y cyfnod yna? Ti newydd egluro, nes ti golli dy ffordd chydig bach. Nes ti gyrraedd y pwynt i o'ch ti'n meddwl, reit, mae rhaid i fi dyfu fyny pan o'ch ti'n fengach na ddylia rhywun o'r tyfu fyny? O rai fi dyfu i fyny, ond o'n i styr y cwrtyn ifanc o'n i, a ni'n dysgu ffordd y mywyd. A falle y peth fwyaf rai fi'n neud oedd penderfynu am bethau wrth yn unan. Falle rhywbeth yn mawr yn digwydd yn y fywyd i, falle roi galw'r i dad y bethau. O'n i'n mynd i'r pwysau yna arno'n fam mi, a ladd i fecso. So falle gyd y penderfiadau fi wedi gwneud trwy'n fywyd i, fi wedi gwneud wrth yn unan ni. A na dyfes i lan weddol cyflym. Ond ti mae'n siŵr yn meddwl bod y cyfnod yna wedi siapio dy bersonoliaeth ti ag efallai rhoi dy draif na i fynd ymlaen i gyflawni i benes ti? Ond yn enwedig, dod o'r pentre o Trimsaran, a pawb yn gwybod beth oedd yn digwydd yn y teulu. Oedd pawb yn, moyn cymryd rhan o'r fywyd i. A o'n nhw wedi, clwb rygbi Trimsaran, wedi siap yn fywyd i ar y dechrau. A o'n nhw wedi edrych ar y nôl i tyma bach hefyd. A wedyn ar ôl fi fynd, i Gastell Nedd, a wedyn mlaen o fyna, nhw'n parchu, taw crwt o Trimsaran o'n i, a ni beth yw'n ngofio na fi, agos mae lot o barch da fi am y pentre. Be sy'n y dŵr yn yr ardal yna? Dwi'n siŵr bod chdi wedi ateb y cwestiwn yma. Na, rili. Lot o weithiau. Be sy'n y dŵr yn yr ardal yna o Gymru sydd wedi creu gymaint o chwaraewyr rygbi, so ti'n gallu enwi nhw gyd, dwi'n siŵr, ond boes fel Ray Gravel, Phil Bennett. Mae'n rhyfedd ydi? Ie, dyfus i lan. Es i'r ysgol Gwendraeth, ysgol Romalig a Gwendraeth, oedd hi'n pwysau, gwbl yno ni, agos oedd Carwyn James, Barry John a Gareth Davies ar y wal. Ar ôl ni, ti'n cael bechgyn fel, mae Ken Owens wedi bod yna, wedyn gyda ti Jonathan Davies yn dod yna, mae Mike Phillips yn dod yna, so ar ardal hyn. A na pham, oedd ddim lot o bethau, ddim lot o bethau i wneud yn yr ardal, ond am chwaraeon, ti'n mwyn, a fi'n gyda felly na pham, maen nhw'n mwynhau clwmyd i roi glwb. Mae'r clwb na wedyn yn edrych ar ei hôl nhw,
A na fe mae fe'n digwydd wedyn, a ti'n parchu wedyn, os ti'n mynd lan i'r step nesta, so nhw byth yn angofio le dechreuodd e gyd o, ti'n modd? Shot. Wyt ti'n cael ty bach o look iddi, yn barod ti? Bach o look? Look ta clas. Sut mae dy pytio di, Jiff? Fel na. Ie? Rygbi rwan. Sut wyt ti'n sbio ar y byd rygbi modern, Jiff? Wyt ti'n sbio arno fo efo chydig bach o genfigen, o feddwl yr arian sydd yna, ta? Na, fi wedi cael yn amser i, ti'n modd? Ie. O'n i'n lwcus, agos ges i'n amser i, a ddim byd yn newid, ti'n modd, so enjoyous yn fe fi'n cedi. Ta pryd ti'n ware, ti'n goffo mwynhau'r amser ti'n ware, so, ti'n modd, cofio cwrdd lan o edrych ar, ti'n modd, Edwards a boys na, mwynhau hwnna, wedyn, son i'n ware, yr un peth, a wedyn, smost fi. A ti'n hapus efo dim y safon, ond sut oedd rygbi'n cael ei chwarae yn dy gyfnod di? Ti'n hapus bod chdi wedi chwarae mewn gêm chydig bach fwy, dim calad, mae'n ar term anghywir, gwahanol. Oedd e'n frwnt falle, to fwy brwnt, fwy dangerous ar y pryd. Ond ar ôl gweud ni, na, ti'n modd, just lot o cameras nawr, lot o bobl yn siarad am lot o bethau, ti'n modd, a mae social media, so ni'n hapus pryd o'r reis i, ti'n modd. Achos o'ch ti'n neud bethau bach sneaky, allan rhyw jab bach, sa ti'n cael copsan dyddi am ymwysad? O'n i'n beth yn glatio, o, dim ond, retaliation oedd y peth gyda ni'n gweud. Gwn i weld ysmon yn mynd i fewn. O, sa'i bwrw efi? Na, dw. Felly o'ch ti'n dipyn o arwr, chwarae castell nedd, a Llanelli, dy home team di os lici di. Yeah. A wedyn nes ti'n neud y penderfyniad mawr o adael rygbi undeb mwyn ymuno efo'r rugby league fyny'n Gogledd Lloegr. Be oedd yn mynd drwy dy feddwl di ar y pryd? Pa mor anodd oedd y penderfyniad yna? Oedd yn anodd iawn, o'n i'n mwynhau, o'n i'n oed yn ddiolchgar i Castell Lledd roi cyfle i fi. Yeah. Ond o'n i'n gwybod fi moyn wario tîm gytre, Llanelli, so o'n i'n lwcus i'n y ddoi na. A oedd yn anodd iawn, o'n i'n mwynhau wario dros tîm Llanelli, ond falle bydde Llanelli di reoli y gêm yng Nghymru a falle Prydain ar y pryd. Ond o'n i'n rhy hapus beth oedd ymlaen yng Nghymru, a o'n i'n mwyn newid pethau, os nag o'n i'n mynd i newid pethau, o'n i'n byth mynd i gymaru gyda Cysydion a De Affrica a na pham. Os nag o'n i'n gallu cael yr un peth oedd nhw'n wneud, byddwn ni byth yn gallu myddi nhw falle. So falle, o'n i'n moyn mynd wedyn i ware gym y gyngor. Achos dyna mae bobl yn anghofio ydy doedd rygbi'r undeb ddim yn broffesiynol. Nag oedd. Felly oedd y tal, mae'n siŵr, bronion dim byd o gwbl. Ie. O'ch ti angen edrych ar ôl dyn hefyd? Oedd ddim tal. Ond ni ddim ar y pryd, y penderfyniad o arian, falle dim hwnna oedd beth yn reoli fe. Gwybod bod fi ddim yn gallu cael y gorau mas o Boys Cymru a fi'n unan, ac os oedd ddim yn broffesiynol ond yn cael sponsors o bethau ffra yn y Cysydion, a o'n i ddim wedi gallu cael yr un, yr un safon yn nhw, ac o'n i ddim yn gallu ymarfer un peth yn nhw. So na bydd y beth pwysau i fi, braidd fi ddangos yn dalenta i bobl, a falle allan ni'n neud na fwy na gyngrair, a wedyn wrth gwrs, o'n i'n cael yn dalu. So, oedd y ddoi beth na, ond oedd yn anodd iawn i fynd, o'n i'n hapus iawn le o'n i. Oeddech chi'n cael, ges ti lot o stick ar yr amser yna, gen bobl yng Nghymru oedd yn teimlo bod chdi'n troi dy gefn arnyn nhw? O, lot o stick, ond ti'n modd, so o'n i'n mots fi, o'n i wedi siarad â ffrindiau a teulu, a beth oedd yn bwysicach i fi ar y pryd, agos, ta beth ti'n neud, ti'n ffili cadw pawb yn apus, os o'n i war i Gymru oedd yn pawb yn apus, ond nes i penderfyniad i fi a'r teulu, a es i wedyn. Yn i. Ti'n mi weld y teip i fi sydd yn difaru dim byd, Jiffy, ond drwy fynd i y Rugby League, nes ti fethu allan ar chwarae'r llewod, os y elfen o ddifaru bod chdi wedi methu cynrychioli'r llewod o gwbl? Unwaith sy'n nes i'r contract, o'n i'n gwybod o'n i'n ar y pryd, gwybod ni byth gallu wario gêm yr undeb ar agos, ragor. So o'n i'n meddwl, rhaid, ti'n modd, os mynd i cona na, ti'n modd, meddwl ffara amdano fe, fydden ni ddim wedi well wneud y gorau mas o gym y gyngrair. Ond ar ôl edrych nôl, falle dyle wedi aros yma bach. O'n i'n anffodus o ddim y llewod yn diwedd yr 80au, agos De Affrica problemau politicaidd o gyda nhw. So oedd e ges ddim y cyfle. Falle, golles i 93 wedyn, as yn nhw'n Cysydion.
Ond felly ges i cyfle wedyn i wneud e'r 97, ond i tywach rhy hen felly anafiadau. Edrych nôl, fi wedi wario dda yn y gêm y gyngrau, fi wedi wneud weddol y gêm yr undeb. Nixon ni wedi wario'r llewod o'n ei. Ti'n gwneud penderfyniadau, ti'n gofio stico nhw. Right. So na. Y tourist guide wan. Lle neis i wario, ond nas yma'n bwrw glaw, sy'n mynd le neis i wario. Am spot. Ydy, ti'n me. Mae dibyn mawr la fyna, ffindim y bel to, so... Spoiler cyfan. So mae fe gyd lan fan hyn daw. Pa mor gystadleuol wyt ti ta, Jiffy? Fel fi'n gweud, bydd y pwynt cadw sgôr, os nad i ti'n moyn ennill neu colli, rhaid ti fod yn gystadleuol. A na beth sy'n neis amdano fe, so fi wario gyda ffrindiau, mae pawb moyn ennill, a maen nhw'n gwybod pa mor gas i fi, so fi'n wario, ond maen nhw'n enjoyo fe, agos maen nhw'n gas i fi. Bach o mental warfare, ie? Mae'n briliant. Come on, Tec, o'n i weld os ti'n gallu delio fe hon. Cyn i weld yna, mae pwysau yn hyn, do. O, not bad. Na. Ti'n aros? O, Ti'n aros? O! Dim ond just. Dim ond just. OK. O, lovely shot. Be ti'n meddwl sy'n creu yr elite athletes? Lan fan hyn lot o fe fi'n gedi. Mae'r rhan fwyaf ydy. Odi, rhan fwyaf fe. Mae'r agwedd yn bwysig, mae sgiliau yn bwysig, ond fi'n cedi mae fe'n wedi fod sylweddoli beth ti'n goffo wneud, pryd ti'n goffo wneud e, fel ti'n wneud e, a wedyn mae'n bwysig, fel os mae pethau'n mynd yn wael neu pethau ddim yn mynd yn iawn, ba ti'n dod dros hwnna hefyd, a fi'n cedi mae agwedd lot yn wneud e fe fi'n cedi. Sut oedd agwedd ti'n chwarae? O'ch di fatha yn ymarfer yn galetach neu unrhyw un arall? O'n i yn ymarfer lot, o'n i'n mwynhau ymarfer lot, o'n i'n gweithio lot o sgiliau, ond moyn ennill a gweithio mas fel o'n i'n mynd i ennill oedd yn bwysig. A wneud beth oedd rhaid wneud i ennill. Not yn bwysig. Da ni wedi sefyll ochr rong yma da? Odyn. Dwi'n edrych yn dalach yma. Odyn, lot fwy dal efo. Sorry, Jiffy. Sorry, pwy? Reit, birdies. Fi'n teimlo fel Lord of the Rings fan hyn. Ti'n amlwg yn cael adnabod fel arwr ar y cae rygbi ac sylwebydd da iawn, mae rhaid i fi ddeud, Jiffy. Diolch yn fawr. Ond un o'r pethau eraill ti'n cael adnabod ydy y gwaith elusennol ti wedi gwneud dros y blynyddoedd. Wan yn amlwg mae'r gwaith yna wedi dod o gyfnod anodd yn dy fywyd yn colli dy wraig i ganser. Ond ti wedyn wedi mynd ymlaen i gasglu bron i 50 miliwn o bunnau. Mae hynna'n anhygoel. Ie, dim ond fi, tîm enfawr a ffantastig yn Felindre, ond gyda digwyddiad sydd wedi digwydd yn bywyd, a bod yn y safle o'n i, deall beth mae bobl yn mynd trwyddo, a felly llefydd fwyaf tywyll ti byth wedi bod yno. Mae'r byd yn arafu a stopio os mae pethau ffran digwydd, ti'n modd. Ond un peth o'n i gallu roi nôl oedd ato lysen y Felindre, a wneud y roedyn, ac just cadw'r enw o gwmpas, ac os fi'n gwybod mae pawb yn y byd wedi cael ei twtio gyda cancer. Ond fi'n mwynhau wedi creu'r un culture, a o'n i'n wario rygbi, ti'n modd. A mwynhau'n bwysig i fi, a byddwn ni'n brawd iawn, ti'n modd, beth fi wedi wneud. Felly, ar un beth, y pil y bu Chwaraeon, un nath fi retairo, os nhw'n gadael fi retairo. Byddai'n edrych nôl a byddai'n hapus iawn, ond byddai'n neis byddai'n dad yn edrych lawr, a mae'r rhaeg yn edrych lawr, a os gallwn ni roi rhywbeth nôl a helpu bobl sy'n bod yn yr un sefyllfa ni, bydd hwnna'n rhywbeth da i wneud. Wyt ti'n methu chwarae rygbi? Os y rhai dyddiau neu rhai gemau ti'n gwylio, ti'n meddwl, swn i'n modd bod allan. Na? Na. Pam? Ac os wario sy'n digon. A fi penderfynodd i benni, dim rhywun yn penderfynu i fi benni. Oedd hwnna'n bwysig. A mae hynna'n bwysig i chdi fedru symud ymlaen efo dy fywyd, so ti'n hapus o'n dweud? O'n i'n hapus iawn. Mae'n bod y corff yn dal yn gallu chwarae golf, dyna sy'n bwysig. Un twll i fynd, boi. Neud rhywbeth arall. O'n i ffordd na? O'ch
chdi'n teimlo nerfus cyn gema? Owen, bob gêm. Really? Bob gêm, os o'n i ware, tywod, pêl drod, rhywbeth fa, gemau, 6 bowg ochr. Dyn ni'n yn yr haf, dyn ni'n nerfus cyn bob gêm. O'n i'n rhywbeth, di? Oedd e? O'n i'n cysau y teimlad cyn gêm. Iawn. Unwaith ti'n dechrau chwarae, iawn. Mae'n iawn ydy. Cyn y gêm o'n i'n Dim meddwl. fod. Dwi jyst eisiau cyrraedd y diwedd. Dim fod. Ie, o'n i'n enjoyo bore, bore cyn gêm. A be am night games? Pan mae'n gêm yn y nos, ti'n gael disgwyl drwy dydd? Troi off. O'n i'n gweithio nhw, ddim fel ti. Pros. O'n i'n cael nap fach. Dim fod, ie, chi'n gwely gysgu ni'n gweithio. Stop! Na, beth yw golf? O'ch ti'n arwr yn y byd rygbi, rygbi lig ag rygbi'r undeb, ond sut wyt ti'n meddwl fydd Jonathan Davies, Jiffy, cael ei gofio? Sa'n gwybod. Sut os ti'n licio cael ei gofio? Os ys sa'n becso. Bod na. Na. Fi wedi trial yng ngore. Ti'n modd, fi wedi llwyddo yn gwbl o bethau. Mae teulu y plant yn hapus gyda fi. A tywod, os bod nhw'n cofio fi fel bod fi, tywod, yn chwaraewyr a fel ar y teledu, a ni bachan weddol fe'n hapus. Geith bobl feddwl be maen nhw eisiau feddwl, ie? Na, fi'n trial gweud, ie. Dwi'n meddwl bydd bobl yn cofio chdi fel y boi oedd yn cael macchiato. He's gone big time, ac yn bangio i ben. Smona mynd i fewn for the win. OK, lli gael hwnna. Oh, good putt. Reit, Jiffy, hon i ennill, boi. Bob lwc. O, ti'n meddwl na. O, Jeff. Jeff. Byddai chdi pytio hwnna, dwi'n meddwl. Da iawn. Draw game. Ie. Jonathan. Pleser. Neis dod i'n abo chdi chydig bach o well, de? Ie. Gwbeth bach i fita wrth y traeth, chydig bach o golf, y diwrnod perffaith. Nawr peint bach. Neis, Fantastic. Let's go. So peint da yma. Good paint o Guinness. Ooh. Good paint. Fair play.